Arsebispu Arkidioseze Metropolitana Dili, Dom Virgílio do Carmo da Silva, SDB, hato'o apelu ne'e ba joven sira relasiona ho aktu konflitu husi grupu sira ne'ebé ikus-ikus ne'e hahú akontese fila fali iha bairru-bairru iha Dili. Iha situasaun pandemia globál no tempu Kuarezma, Dom Virgílio haklaken katak tempu ne'ebé presiza ema atu hakmatek, kria unidade, harii pás iha sosiedade. Tan ne'e mak wainhira ita rona, joven sira ataka malu, joven sira hana malu, joven ida-ne'e loos duni mai ita, sá tan ita sarani tempu ida-ne'e nia laran ita Kuarezma. Maski misa la selebra, maibé ita iha hela tempu Kuarezma ninian. Semana oin, domingu mai, ita tama ona ba, ita tama ba iha Domingu Ramus hahú tiha ona Semana Santa. Tan ne'e mak ba iha joven sira, tempu ida-ne'e hotu loos duni, ita hamane dehan katak Covid, ita suspende ita-nia selebrasoens hotu-hotu, buat ida-ne'e hotu, maibé ida-ne'e la hasai ita-nia vontade, ita-nia obrigasaun atu sarani, atu tau duni ita-nia an, kria ita-nia ambiente ne'e didi'ak, selebra Kuarezma didi'ak, hodi nune'e ita bele tama ba, prepara an ba loron boot Páskua ninian. Dom Virgílio mós husu ba ema hotu-hotu tenke unidade no servisu hamutuk hodi kombate moras pandemia Covid-19 iha Timor-Leste. Ita hotu iha situasaun pandemia globál, i ne'ebé mós Timor, uluk ita dehan katak dook maibé agora daudaun ne'e Covid-19 ne'e halo ita liuliu iha Dili, ita sente katak ita presiza fó liman ba malu liután atu nune'e ita bele funu hasoru inimigu ida ne'ebé ita la haree ne'e. Tan ne'e, ha'u iha situasaun ida-ne'e apela tebetebes ba ita hotu liuliu ba ita-nia juventude sira tanba ida ne'ebé tenke ser sai protagonista, hamriik iha oin, hodi sata, hodi funu, hodi hasees moras ida-ne'e mak juventude sira. I ida-ne'e tenke ser sai juventude sira tenke fó liman ba malu. Antes ne'e sosiedade sivíl no komunidade sira mós preokupa ho situasaun iha país ne'e, tanba iha semana hirak liubá, juventude sira hahú halo violénsia no provoka malu iha kapitál Dili. Abraão Amaral, Dilma Suzeti, GMN.